Azul, yeffeɣ-d usali tameddit-akini sɣur le CRAAG, le Centre Astrophysique n Lezzayer, i d-yeqqaren belli tewwet zzenzla ass-akini, 10 Tubeṛ 2024, ɣef lewhi n 2:55, surfet-iyi, di tama Uẓeffun, degré-ines 4 ticcert 3 sur l'échelle de Richter. L'épicentre yezga-d exactement 9 kilumitren ɣer tama le nord-est n la ville Uẓeffun, lwilaya n Tizi Uzzu. Terna tenna-d di tama-s la protection civile, tenna-d belli ur d-telli ara kra n lexṣara, ur tt-id-yewwiḍ ara diɣenni akkagi kra n wayen n diri, imi i d-teḍra la secousse-akini. I wen-nniɣ, tella-d tameddit-akini ɣef lewhi n 2:55 di tama, donc, Uẓeffun. À 9 kilomètres Uẓeffun, ɛla ḥsab akken i d-ffɣen isallen i ɣ-d-yewwḍen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.